Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Wen gayam, dandani metten gayam ti birthday mi, Eloisa. Wen, Senyorito. Eloisa, gundawaymo daytoyen a mangimbitar ken ni Senyorito. Alan! Senyorito, uray no simplento laeng ti saganak, kayatko nga dumar-aykanto koma met inton kasangayko. Ay, sigurado, Senyorito. Adunto ti maramananyo a diyo pay naramramanan no atendaranyo ti kasangay ti gayyemko. Ha? Kasano daytoyen? Aggiddanna met ken ni Monique nga agkasangay. Oh, apay a dika metten makatimek, Senyorito? Umaykanto met a iti kasangay ni Eloisa. Tonyang, saanmo a piliten ni Senyorito no dinanto kayat ti dumar-ay. Ha? Ay, kua, saan man. Umayakto, Eloisa. Apay ngarud a kasla mapilpilitanka laeng? Saan, Eloisa. Napalalo ti ayatko nga umayto met iti panagkasangaymo. Ay, promise dayta, wen, Senyorito. Namnamaen ni Eloisa. Wen, promise, Tonyang. Namnamaenna. Ania ti kunam, amiga? Agpa-press conference ka? Wen, amigo. Ta kayatko nga iwaragawag iti publiko nga inosenteak iti pannakapapatay ni Rufino. Kaska met la mayor, wenno congressman, wenno gobernador nga agpa-press conference, amiga. Ngem, talaga kadi nga awan ammom iti daydiay a krimen, amiga? Caramba! Ta agingga kadi ita, agduaduaka pay laeng iti ibagbagak kenka a nadalus ti konsensiak. Apay nga agkatawaka? Gapu ta am-ammoka unay, isu a dimo ibagbaga a nadalus ti konsensiam. Makapasurotka met, amigo. Agpayso met, amiga. Ta kasano nga ibagam a nadalus ti konsensiam, idinto ta nangisit met ti kararuam? Agpadada laeng, Don Solomon! Wen, aminek. Isu a diak ibagbaga a nadalus ti konsensiak, amiga. Isardengtan daytoy a topiko. Ta amangan no adda makangngeg a sabali, ket agbalinak la ngarud a dakes iti imatang dagiti tattao. Saanka madanagan ta agpayso met. Ngem, ania ngarud ti kayatmo a pagsaritaanta? Nasaysayaat pay a ti maipapan kadagiti annakta ti pagsaritaanta, amigo. Ammom, nabayagen nga arapapko a makapagabalayanta koma, amigo. Anak di, agpatinggatan sa laeng iti arapap. Ti kunkunam a panagabalayanta ket adayo a mapasamak dayta. Ta ngamin, bullon sa met ti dila ti anakmo. Wenno badiday. Ania? Ay, saan a bakla diay anakko, amigo. Apay ngarud a kasla dina ammo ti agarem? Mabain la siguro a mangibaga iti ayatna ken ni Monique. Ta nasingedda ngarud nga aggayyem sipud pay. Ta amangan no ipagarup ti anakmo a gungundawayanna ti kinasinged ti panaggayyemda. Kasano ngarud a maasawana ti anakko no dina met armen? Saan met a mabalin a ti anakko ti agarem iti anakmo naglalaingannan? Ha! Ala, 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 ala! Bay-am, amigo. Ta sugsugakto man ketdi nga armenna ti anakmo. Ta bareng no isut' pakariingan ti riknana. Ania? Dikan sa met nangan iti chocolate nga intedko a meriendayo ken ni Tonyang, Eloisa. Aman, Senyorito. Jonas, kunam lattan. Sige. No isu ti kunam, Jonas. Kasta, nagmayat a denggen. Ammom, Eloisa, kinapudnona, sika koma ti pangyawatak iti chocolate. Ngem, nakita ni Tonyang. Ania? Ken gapu ta nasabatko, Kapilitan nga isun ti nangyawat kenka. Delikado koman no imbagam kenkuana a para kaniak daydiay a chocolate. Wen ngarud, isu nga intedko lattan ken ni Tonyang. Jonas, isardengmo koman ti panagdatonmo kaniak. Saanak a maikari iti pamiliayo. Nakurapayak laeng. Ket kas nakuna ni Madam, a saanna a kayat nga adda nakurapay a maikamang iti pamiliayo. Para kaniak, Eloisa, adda amin karbengantayo nga agayat. Nakurapay man, wenno nabaknang. Wen a ngem, diak kayat ti nagulo a biag. No maammoan ni Mami nga agar-aremka kaniak, sigurado la ketdi nga agbalin a nagulo ti biagko. Saanka koma nga agbuteng, Eloisa. Ay-ayatenka. Ikarik, saankanto a pagsangiten iti sidongko. Diak ammo ti isungbatko. Ta ammok a saannak a kayat ni Mamim a para kenka. Saan nga isu ti agpili no asino ti ayatek ken asawaek. Adda bukodko a panunot ken puso a siak laeng ti mabalin a mangimando. Isu a please, dika koma agbuteng nga mangayat kaniak. Kas nakunakon, diak ammo no ania ti ibagak kenka. Ania? Isardengmo ti mangpadpadakes kaniak, Don Gonzalo. No kayatmo nga agsubli ti sigud a linnangenta, isardengmo koman. No kasta, awanen panagtalekmo kaniak. No kasta man, ad-adda pay kaniak a! Gapu iti inaramidmo a panangliput kaniak iti nagsugponanta a negosio. Wen, ibilangko a panangliput ti inaramidmo! Saannak a putputngen, Don Gonzalo. O, di uray man isut' mangitunda iti panagsinan ti dalanta, no kasta met laeng ti ar-aramidem. Ala! Sika ti makaammo! Eloisa, nagbayagkay met a nagsarsarita itay ken ni Senyorito. Ania ti nagsarsaritaanyo? Ha? Kua, saan a mabalin nga ibagak nga agar-arem kaniak ni Jonas. O, apay a dika makasungbat? Kunak, ania ti nagsarsaritaanyo itay ken ni Senyorito? Ta nagbayagkayo a nagsarsarita. Kua, maipapan iti maipapabasol ken ni Mamina a krimen. Ay, wen gayam. Mamatika kadi a maaramid ni Madam ti maipapabasol kenkuana? Saan, Tonyang. Uray siak, saanak met a mamati. Ta uray naunget ni Madam, ket saanna met a maaramid siguro ti mang-hire iti hired killer tapno palikidarna dagiti kakontrana. Dandanin ti birthday ni Eloisa. Ania ngata ti iregalok kenkuana? Ah, ammokon. Apay ketdin a saan? Ay, mapanakto iti jewelry shop. Agpiliak iti napintas a singsing. Isu ti isagutkonto ken ni Eloisa. Oh, karangpa! Ha? Mami? Addakayo met gayamen. Ngem, apay a kasla agpungpungtotkayo a simmangpet? Gapu iti daydiay a Don Gonzalo, iho. Talaga a saankamin nga agkasinnurotan gapu kadagiti ar-aramidenna. Isu a nasaysayaaten a pagbingayanmin ti amin nga asset ti nagsugponanmi a negosio. Dandanin lumnag diay init, ngem agingga ita, awan pay ni Tata nga mangsukon kaniak ditoy mansion. Kunak man no nagawidkan, addaka pay met la gayam ditoy ruar ti mansion. Awan pay ni Tatang. Nagladaw ngarud nga umay mangsukon kaniak. Ah, ni Senyorito. Isun dayta dimteng, Eloisa. Eloisa. Ni. Kunak no nakaawidkan. Kua, saan pay, Senyorito. Awan pay ni Tatang a mangsukon kaniak. Siakon ti mangitulnog kenka. Ania? Manen, Senyorito? Ha? Ay, kayatmo kadi a sermonan ken kaungetto manen ni mamim ni Eloisa? Ammoyo met a puor ti kararuana iti panangitultulodyo kenkuana iti balayda. Ah, saanen, Senyorito. Diak kayaten ti makangngeg iti unget wenno sermon manipud ken ni Madam. Eloisa, daydiayen ti tricycle-yo. Ah, ni Tatang. Addan ni tatangmo. Imbag ta dimtengkay itayen, Tatang. Madanaganak itayen. Ta kayat manen ni Senyorito nga isu ti mangitulod kaniak ditoy balay. Ay, ania? Ay, sigurado nga agunget manen ni Doña Candida. La ketdi a, Tatang. Ay, kayatko koma a kasarita itay, ngem simrek metten. Ania koma ti ibagayo kenkuana no nakasaritayo? Ay, ibagak koma a nga ammokon ti panangar-aremna kenka. Kasaritak koma nga isardengnan ti agdaton kenka tapno awan ti gulaw. Ania? Dimo kadi kayat a pagsardengak? Aha? Kua, Tatang. Anak, kunam a sangkaibaga ni Doña Candida a saanto a mabalin nga agtakkob ti pino ken sabon. Ay, adayta, nakarupatakon. Mabalinkon ti mapan. Oh, Monique, iha. Oh, papanam ta nakarubuatka ket sumitngeten? Mapanak iti mansion da Doña Candida, Papa. Ania manen ti randaem? Itedko laeng ti imbitasionko para ken ni Jonas, ken para ken ni Maminan. Ania? Adda pinaaramidmo nga imbitasion iti panagkasangaymo? Siempre, Papa. Nagpaaramidak iti printing press, napanko innala idi malem. Kasda kadi. Nan, kitaek man. Daytoy, Papa. Adda pay nagan ni Don Gonzalo? Ay, siempre, Papa. Isu met ti maysa a ninongko iti buniag. Wen, ngem saan a nasayaat ita ti langen-langenda ken Doña Candida. Amangan no adda agprobokar kadakuada no dumar-aydan duadua. Di, saanko nga imbitaran ni Doña Candida no kasta, Papa. Ania? Isu ti sakripisiom a di ayaban iti kasangaymo? Wen, ta saanko met a ninang. Idinto ta ni Don Gonzalo, ninongko. Adda a mabainak a di mangimbitar kenkuana. Pues, no kasta met laeng, imbitarem latta ngaruden ida dua. Ta siak met ti mabain ken ni Amiga Candida no dimo awisen. Sapay la koma ta sungbaten ni Eloisa ti awagko. Senyorito! Senyorito! Ha? Ni Tonyang? Apay, Tonyang? Adda sangailim, senyorito! Asino? Ni Senyorita Monique! Addakan napateg nga itedna kenka. Ay, ania ngata ti itedna? Ayanna, Tonyang? Adda iti sala, senyorito. Agsarsaritada ken ni Madam. Ngem, siak kadi a talaga ti gagarana? Wen, ta addakan napateg nga itedna kenka. Alan, mapankan iti ayanna. Namnamaak dita ta bunoyento iti kasangayko, Tita Candida. Wen, iha, namnamaem nga umaykaminto iti anakko. Mami? Sadino? Jonas! Iti panagkasangay ni Monique, iho. Isu nga immay ditoy balay, ta personal nga umayna ta imbitaran. Kasangag pay isu, Jonas. Oh, daytoy ti invitation card para kenka. Ha? Apay a napamulagatka, Jonas? Alan, awatem ta yaw-awatna kenka ni Monique nga imbitasion. Awatem, Jonas. Sige ka. No dikanto umay iti kasangayko, kaguraka. Ha? Ay, saan man, Monique. Umaykaminto ken ni Mami. Promise. Nangngegmo, iha? Mismo a ni Jonas ti nagkari nga umaykaminto a dua. Agyamanak, Jonas! Eloisa, ay, kunak no nakaturogkan. Saanak a makaturog, Tatang. Ay, ania aya ti saanmo a pakaturogan? Umadanin ti birthday, Tatang. Kinumbidarko ni Senyorito Jonas, ngem awan pay ti ammok nga para iti saganak inton kasangayko. Isu ti parikutmo? Wen, Tatang. Nakababain no umayto ni Senyorito. Sa, dininto laeng a saba ken kamote ti ipasangokto kenkuana. Ay, saanmo a pakadanagan dayta, anak. Ta nakagatangakon iti maparte inton birthday. Ania ti nagatangyo a partenyonto, Tatang? Kalding, anakko. Ha? Ken adda pay maysa a pabo. Apo! Umanayen a sidaentayo, Tatang. No kalding ken pabo ti partiontayo inton birthday. Wen, isu a dika agprobleman. Ngem, ti saludsodko kenka, talaga kadi nga umayto ni Senyorito Jonas? Isu met ti kunana, ngem bay-anyo, ta kumpirmaakto kenkuana. Ala, inta ngaruden. Mapantan idiay uneg, maturogtan. Wen, Tatang. Rabingag payson. Saan a mapupuotan ti oras no adu ti pampanunoten. Ti cellphone ko. Ni Jonas, isu ti umaw-awag. Ania ngata ti ibagana? Hello? Eloisa, agyamanak ta sinungbatam met laeng ti awagko. Pasensiakan, ha, no naisturboka. Okay lang. Saanak pay met a naturog, senyorito. Adda itaka manen a kunak. Jonas, kunam lattan. Ha? Sige man laengen. Jonas, ngem agurayka. Immawagka met? Ania kadi ti ibagam? Awan, kayatko laeng a mangngeg ti nasam-it a bosesmo. Sika a talaga. Ngem, tangay immawagka, adda man saludsodek kenka. Oh, ania dayta? Sigurado kadi nga umaykanto met laeng inton birthday, Jonas? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania ti planoyo ken ni Don Gonzalo, madam? Diak magustuan ti panangipangtada kaniak. Isu a kayatko nga unaanyon. Ania ti kayatyo a sawen nga unaantayon, madam? Patayenyon. Ania? Papatayentayo ti kasugponyo iti negosio? Gapu ta no siak ti mapatayda, sigurado a maawanankayo amin iti trabaho, Dawol. Kayatyo ngarud nga awanton ti pagsueldoanyo? Saan a, madam, saan, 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 madam. Pues, aramidenyo ngarud ti imbagak. Ta diak kayat nga adda saksakbayak gapu iti panangipangta kaniak daydiay a Gonzalo. Nailutkon ti imam, Eloisa. Agyamanak, Tonyang. Diosko, pakawanennak no nagulbodak man iti gayyemko. Diak ngamin kayat a maammoanda ti panagar-arem kaniak ni Jonas. Uy, Eloisa! Apay a naimayangka metten? Wenno, nasakit kadi pay laeng ti imam? Kua, ay, saanen, Tonyang. Ken agyamanak iti panangilotmo, ha? Nalaingka gayam a mangilot? Wen, Eloisa. No agawidak idiay lugarmi, adu latta ti umay agpailot, aglalo dagiti nablo. Di mayat, ta adda pay sabali a pagkuartaam. Saanak nga agpabpabayad. No adda man itedda, boluntarioda. Ay, wen gayam. Adtoy met ti agas ti imam a nangilot kaniak. Ha? 200? Ay, saanen, Eloisa. Alan, alam ketdin. Pay-amon. Bumawiakto lattan inton umayak maki-birthday. Ay, wen gayam. Talaga nga umayto ni senyorito iti kasangaymo? Wen, umayto kano, inkarina kaniak. Special ka a talaga kenkuana, friend. Ha? Saan met a sika? Amman, kitam, makitkitak pay a matmatmatannaka. Ania? Ay, addan sa panagkursunadana kenka ni Senyorito Jonas. Ha? Ay, Tonyang, saan man a ti la ibagbagam. Amangan no adda makangngeg. Ammom, marigrigatak laeng. Maysaak laeng a tagabu. Ket adayo nga agayat ti amo iti babaonan. Agan-annadka, amiga. Amangan no maranaanda kadagiti pasurot ni Don Gonzalo ket patayendaka. Ania? Oo. Apay a napamulagatka iti imbagak? Mabutengka kadi? Caramba! Awan kabutengko, Mayor. Oh. Diakto pay kabuteng ni Satanas a nagsara. Saan ketdin mabuteng kadagiti awan sarana a kas iti daydiay a Don Gonzalo. Ala, uray dika mabuteng a kunam, ngem masapul nga agan-annadka latta. Nagnayonak iti security guard-ko, amigo. Pasig nga agkakabileg nga armas dagiti ikatda. Isu nga diak mabuteng nga uray asino ti makaengkuentro met. Nakarubbuatakon. Mabalinkon ti mapan. Bareng adda pay laeng daydi nakitak a napintas a singsing iti jewelry shop. Ay. Senyorito, papanam ta nakarubbuatka man? Ah? Ay, kua, dimon damagen, Tonyang. Dakes kadi a maammuak? Apay ngamin a damagen pay laeng? Tapno ammomi no ilak-amandaka wenno saan iti pangngaldaw, senyorito. Ammok ngarud no inka makidaya. Di, adunto man ti mabangles a taraon no ilak-amandaka. Ah, kua, Tonyang. Manganakto latta iti restaurant. Sige, no isu ti kunam, senyorito. Uray saanakto latta ngaruden nga agluto. Ha? Ta apay? Adu met diay kilabban ken sidaen a kanenminto a katulongyo, senyorito. Isunto lattan ti kanenmi. No, sige. Makaammokayo. Mapanakon. Ay, mabiit laeng, senyorito. Adda kadi pay ibagam? Ania met ti iregalomto ken ni Eloisa? Tonyang, apay nga damdamagem dayta? Gapu ta rinigaluandak idi siak ti nag-birthday. Ken sika pay ti naggastos iti daydi a saganak. Ken alangan met a dimo regaluan ni Eloisa. Ha? Ay, kua, Tonyang. Ay, ania ngata ti ibagak? Amangan no agungotto manen ni Mami. Oh, naikulangka metten, senyorito. Ah, kua, Tonyang. Awan ti planok a mangregalo ken ni Eloisa. Ay, isu lattan ti ibagak. Ania? Diak kayat a regaluan ni Eloisa. Ta amangan no agungotto manen ni Mami. Ay, sayang. Sa pay, ibagak koma kenka no ania ti ar-arapaapen ni Eloisa a birthday gift. Dimo met gayam ranta regaluan. Ha? Ay, ania aya ti kayatna a regalo? Saanen. Dimo met gayam regaluan. Ha? Ay, kayatko latta a maammuan, Tonyang. Ibagam no ania ti kayatna a regalo. Ay, kuintas, senyorito. Diay agabitenna a sinampuso. Ania? Ania ngata met ti regalo kaniak ni Jonas iti panagkasangayko? Oh, iha. Nakapanibidka met iti tawa. Addakay met gayam, Papa. Apag-isu, nakaluton ti katulong, mangaldawtayonton. Oh, nasayaat no kasta ket naimabisinakon. Ngem agurayka. Ania ti pampanunotem aya? Ta nakabulenglengka a nasangbedak. Pampanunotek laeng, Papa, no anianto met ti maawatko a regalo inton kasangayko. Ania ti naudi idi a naawatmo a sagut kenka ni Jonas? Diay singsing a nagbato iti diamante. Ah, wen gayam. Ayan daydiay a singsingen, diak makitkita. Nakadulin. Oh, apay nga iduldulinmo? Wenno dimo kadi kursunada daydiay a sagutna kenka? Kursunadak, Papa. Ngem isuotko laeng daydiay no adda atendarak a party. Ken isuotkonto daydiay inton birthday no makita manen ni Jonas. Ah, ala, nasayaat no kasta. Ngem, ania met ti kayatmo koma manen nga iregalona kenka? Kayatko, kuintas. Dayta adda bitina a sinampuso. Ania? Amigo, umadanin ti birthday ni Monique. Ket masaludsodko man no ania met ti kasla arapaapna a mairegalo kenkuana. Ay, Nakababain met nga ibaga, amiga. Ta apay koma a mabainka? Idinto nga ammom met a kanayanko a regaluan ni Monique tunggal birthday-na. Sabagay. Ibagam koma, amigo. Tapno naragragsak met laeng ni Monique no ti kayatna ti itedko kenkuana a regalo. Kasla nangngegko a nasaona nga kuintas nga adda bitinna a sinampuso, amiga. Adda ita. Nagatangkon ti kuintas nga iregalok ken ni Eloisa. Ken nakagatangak metten iti iregalok ken ni Monique. Ni Mami. Hello, Mami. Ayanmo, iho? Addaak ditoy jewelry shop, Mami. Immayak gimmatang iti iregalok ken ni Monique. Nakagatangkan? Wen, Mami. Ania ti ginatangmo nga iregalom ken ni Monique? Kua, Mami. Porselas. Ay, saan. Sukatam, iho. Ti gatangem ket tay kuintas nga adda bitinna a sinampuso. Ania? Apay, Mami? Gapu ta naibaga kaniak ni Mayor Solomon a dayta ti kayat ni Monique a maawatna a regalo inton kasangayna. Isu nga isublim dayta. Sukatam, iho. Sorry, Mami. Ngem awan ti kasdiay a lakoda. Agbirokka, a. Mapanka iti sabali a jewelry shop. Ta gatangem daydiay ibagbagak kenka. Ania ti kunam, Tonyang? Naibagam ken ni Senyorito Jonas ti kayatko a maawatto a regalo inton birthday? Wen. Apay nga imbagam? Nakababain. Amangan no isunto ketdin ti gatangenna nga iregalona kaniak. Ay, saanmo a namnamaen, Eloisa. Ta kunana a saanna a ranta ti mangregalo kenka. Nasayaat ngarud a no kasta. Ta mabainak no isut' panggapuanna a gumatang iti kuintas nga adda bitinna a sinampuso. Gapu iti naibagam kenkuana. Awan met laeng ti ururayentayo, Dawel. Awan met laeng. Isu daytoy nga umaw-awag. Hello, madam. Kumusta ti misionyo, Dawel? Saanmi pay a naipatungpal, madam. Ur-urayenmi ditoy, pangtambanganmi kenkuana no agawid iti balayda. Lalaingenyo, Dawel. Ken diak kayat a maisabitakto iti aramidenyo. Wen, madam, awan pagdanagam. Nadaluskami nga agtrabaho. Sige ngaruden, agan-annadkayo. Bye. Bye, madam. Ne, adda nalipatanna nga imbaga. Hello, madam! Ya, diak la ketdin kitkita. Sika met gayam, pugak. Kumustakayon dita lokasionyo? Ania? Rimmuaren ni Don Gonzalo? Dandani met ngaruden ti patayna, pugak. Ta apaman a makadanon ditoy ayanmi. Ha? Mulaanmi iti bala ti bagina! Manen, Eloisa, ngem di pay simmangpet dagiti amota. Wen ngarud, ken nagmalmalem met a talaga ni Senyorito Jonas. Amangan no marabiianda manen a sumangpet. Ay, wen gayam, dandani met siguro ni tatangmo nga umay mangsukon kenka. Wen, immawag itay ket on the way kanon nga umay mangsukon kaniak. Dandanin ti birthday mi, Eloisa. Imbag la ketdin, ta nairana ti day off ko iti panagkasangayko, Tonyang. Ay, adu kadi ti inimbitaram a sangailimto? Bassit laeng, ta simple laeng met ti saganami. Ania kadi a talaga ti saganamto? Kalding ken pabo kano laeng ti nakasagana a partiento ni Tatang. Apo! Nagimasen ti pinapaitan a kalding. Wen, talaga a naimas, Tonyang. Ta isu met ti paborito ni Senyorito Jonas. Papa, nakasaritayo kadi ti mang-cater iti saganakto inton birthday? Wen, iha. Duada a mangisagana kadagiti taraon. Siguraduenyo a saan nga agkurang ti saganatayo, Papa. Nakababain no mabitin wenno agkurangto ketdi. Saanto a mabitin a pulos. Ta agpalitsonak pay iti baka. Ay, sige, Papa. Ngem, adda paborito ni Jonas a sidaen malaksid iti litson. Ania dayta? Pinapaitan a karne kalding. Awan problema iti dayta, iha. Sige. Agpapartiak iti lima a kalding. Wow! Sige ngarud, Papa. Tapno maay-ayonto ni Jonas a mangan. No maipasangonto kenkuana ti paboritona a sidaen. Ania ti kunam, iho? Saanka a nakabirok iti kayat ni Monique a mairegalo kenkuana? Wen, Mami. Talaga nga awan. Ania? Nagadu a jewelry shop. Awan ketdin ti nabirokam? Kua, pasensiakayon, Mami. Ania ngarud ti ginatangmo nga iregalom kenkuana? Daytoy, Mami. Ania ti nagyan dayta a kahita? Ay, lukatanyo, tapno maammuanyo. Ania aya ti nagyan daytoy a kahita? Pulseras! Napintas kadi met laeng, Mami? Wow! Nagpintasen. Ngem, maymayat koma no diay kayat ni Monique a maawat a regalo ti ginatangmo. Awan ngarud, Mami. Ngem, saanak met siguron a mapabainan a mangiregalo kenkuana daytoy. Sige, ala, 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 ala. Awan ti mabalin no dayta ti kayatmo nga iregalo ken ni Monique. Saan a mabalin a makita ni Mami ti kuintas nga iregalokto ken ni Eloisa. Idulinko a naimbag. Daw maw-awag. Sino ngata met daytoy? Hello? Sinoka? Kua, saanka nga am-ammo? Ha? Apay nga agkatawagka? Ania ti ibagam? Hello? Hello? Inittepnan ti cellphone-na. Asino ngata daydiay nga immawag? Agsaganakayon, kakadua. Sigurado a dandanitan ti bunggoy ni Don Gonzalo. Well, well. Siguraduentayo a mapataytayo. Ta no saan, sigurado a risbakandatay la ketdi. Well. Apaman a makaddanonda ditoy pagur-urayantayo, paltogantayo a dagus ti luganda. Dawel! Sumungsungaden ti bunggoy ni Don Gonzalo! Agsaganakayon, kanibusanan itan dayta a Don Gonzalo! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Adun dagiti agsangpet a bisitami, ha? Wen, Papa. Ngem awan pay ti kangrunaan nga ur-urayek a bisitak. Ni Jonas? Awan pay met ditoy ni Candida. Siguro agkuyogda nga agina. Mabalin, iha. Addan ti lugan ni Doña Candida, iha. Sapay la koma ta nagkulugandan ken ni Jonas. Sige, Papa, panawankayo pay. Sabtek dagiti kasangsangpet a bisita. Ay, addan simmangpet a bisitam, anakko. Wen, Tatang, ngem awan pay met ti kangrunaan nga ur-urayek a bisitak. Ay, ni Jonas? Wen, Tatang. Umay ngata, idinto ta agrana ti birthday-yo ken ni Monique a gayyemna. No saan nga umay ni Jonas, ket idiay ayan ni Monique ti papananna, kayatna a sawen a napatpateg ni Monique ngem siak, Tatang. Ania? Kunak no nagkuyogkayo ken ni Jonas, Tita Candida? Saan. Ta saan pay a nakasukat itay umayak. Ngem, Umay kadi met laeng? Wen, umay, iha. Agrubrubbuat itayen. Irubrubbuatna ti ginatangna a regalona para kenka. Urayentayo ngarud, tita, sakbay a mangantayo. Sige. Uray ta nasapa pay met, iha. Nagadu't saganayo. Ay, wen, Tita Candida. Ngamin, saanmi a kayat nga adda saan a makapangan. Adda pay presko a kilawen ken pinapaitan a kalding. Ammok nga isu't paborito ti anakyo, Tita Candida. Isu a nagpaparti ni Papa iti tallo a kalding. Ala, urayentayo la ngarud met ti anakko, iha. Damdama laeng, addan daydiay. Dawan, ngem awan pay ni Jonas. Saan sa met nga umay? No saan nga umay, pastedak iti panagrayona kaniak. Anak, pangaldawan, matektekanen nga agur-uray dagiti bisita. Mangantayon. Madamdama laeng, Tatang. Iuraytayo la biit ni Jonas. Saan sa met nga umay. Itay pay nga ur-urayentayo ngem awan met. Mabiit laeng ta awagak, Tatang. Ay, saan. Dimo awagan. No saanen a makaumay, dimon piliten. Ha? Tatang, ti lugan ni Jonas. Isun diay dimteng. Ha? Wen nga agpayso. Addan ni Jonas. Tita Candida, kinunayo itay nga agrubrubbuat. Ngem apay ngarud nga awan pay? Diak man ammo, iha, ngem aguray, ta awagak man. Sige, awaganyo ngarud. Mapanak iti ayan ni Papa. O, iha. Ania ti orasen? Pangaldawan, ngem agingga ita awan pay ti ur-uray a makangrunaan a sangilim. Wen ngarud, Papa. Mangantayo lattan. Ah, Papa, addan sa ni Jonas. Adda nagsardeng a lugan iti sango ti gate. Innak kitaen. Agurayka. Oh, saan a ni Jonas ti dimteng, iha, kitaem. Saan nga isu nga agpayso? Ni Ninong Gonzalo. Wen, isu ti dimteng. Isu a siak ti mangsabat kenkuana. Pagtugawek iti naikari a tugaw dagiti VIP. Kunak no saanka nga umay itayen, Jonas. Uray ania ti mapaspasamak, umayak nga umay, Eloisa. Sige. Mangantay latta ngarud, a. Iti panangbuybuyak kenka a mangmangan, ket kasla nabsogakon, Eloisa. Ania? Sika talaga. Saan man? Ala, sigurado a kaguronaka ita ni Monique. Ta, saanka a dimmar-ay iti kasangayna. Awan ti nasakit a bakrangko nga uray kaguronak, Eloisa. Ngem, aggayyemkayo. Uray pay, adayo a napatpategka kaniak. Ania? Wen, isu a di la mabalin nga ibagamon no ania ti banag toy ayatko. Kas karim kaniak nga ita ti pannakaammok. Ala, mangantayo pay ngarud. Ta sakonto ibaga. Ah? Ay, kunak met a nabsogakon. Nagbassit ti nakitak a kinnanmo. Manganka pay, a? No dika agbusog, ibabawik nga ibaga no ania ti desisionko. Ania? Unayka metten. Wen, isu a manganka pay. Ibusenta toy pinaidasarko a taraon ditoy lamisaanta. Sige man laengen. Manganak man laengen iti adu. Diak maawagan ti cellphone ni Jonas. Nakaidep. Talaga nga inindiannakon ti anakyo, Tita Candida. Ah, iha, adda la siguro nakataktakana. Isu nga, iuraytayo pay. Saan, Tita. Imbagak ken ni Papa a manganen dagiti amin nga immay a bisita. No kasta ket manganka met ngaruden, iha. Saanak a mabisin, Tita. Sige, panawankayo pay. Oh, karamba. Madlawko ti nalaus a lukso ken pannakadismaya ni Monique. iti saan nga idadar-ay ni Jonas iti kasangayna. Ah, saanak metten a mangan. Agkawidakon, ket ammuek no aniat makagapu a saan a nakaumay ni Jonas. Monik, rummuarka koma dita silidmo. Saanka nga agpupok a kasta? Adu dagiti bisita marumbeng a sangoem. Awanen ti ganasko a mangsango kadagiti bisita, Papa. Dakayo lattan. Ania? Makapugtotak unay iti panangindian kaniak ni Jonas. Impalamlamana nga umay. No saan met gayam. Iha, lukatam koma ta dita agpinpinnukkaw. Agsaritata a naimbag. Talaga a nabsogak. Inimasko ti karnet kalding. Agyamanak, ha? Ta nagustuam met laeng dagiti naisagana a taraon. Gapu ta ammok a sika ti nagluto ken nangtimpla. Sige, mabiit la ngarud, ta mapanak man iti ayan dagiti dadduma a bisitak. Agurayka, Eloisa. Inggawidmo ti takiagko. Nalipatam sa metten. Ah? Ti ania? Ti panangibagam no ania ti desisionmo iti irukruknoyko kenka nga ayat. Diak nalipatan. Sinubokka laeng, Jonas. Ah? Ket ania a talaga ti banag ti ayatko? Talaga kadi nga ay-ayatennak? Wen, Eloisa, ay-ayatenka. Agpayso? Wen, ket no aklonem toy ayatko, ikarik, saankanto nga agbabawi. Mailabanmonto ngata dayta ken ni Mamim? Uray asino pay ti makalabanko, Eloisa, saanak a mabuteng, aglalo no pakaseknan ti panagayatko kenka ti makagapu. Wen, nakurapayak laeng. Eloisa, please, aklonem koman toy ayatko. Jonas, kinapudnona ket. Ket ania, Eloisa? Ituloymo. Ituloymo no ania ti ibagam. Agayatak met kenka. I love you too, Jonas. Ha? Agpayso? Agpayso, Eloisa? Agyamanak. Ay, addan ni Madam. Ngem, apay a kasla agpungpungtot a bimmaba iti luganna? Ta urayna la inlibag ti rikep ti kutsina. Tanyang! Tanyang! Ay, apay, Madam? Ay, ania ti ibagayo ken apay a kasla agpungpungtotkayo a simmangpet? Dikay kadi nakapangan iti nakibirthdianyo? Talaga a saanak a nangan. Ta apay, Madam? Idinto a kuna ni Senyorita Monique nga adu ti sagana. Wen, agpayso nga adu ti saganada. Ngem awan ganasko a nangan gapu iti nalaus a bainko kada Don Solomon ken ni Monique. Ta apay, Madam? Gapu ken ni Jonas. Ayanna kadi, ha? Simmaruno met kadakayo a rimmuar, Madam. Ania? Ket apay ngarud nga awan idiay birthday ni Monique? Ania? Caramba! Adda la ketdi napananna a sabali! Ay, amangan no iti kunana a papananna ita nga aldaw ti napananna met laeng, Madam. Ania? Awaganyo koma, Madam. Itay pay la addaak idiay balay da Monique nga aw-awagak, ngem nakaiddep ti cellphone-na. Ay, sigurado ngarud nga iti ayan da Eloisa ti napananna. Idi rimmuar ditoy mansion, saanna kadi a naibaga kenka no sadino a talaga ti papananna, ha, Tonyang? Saan met, Madam. Imbabainnak ni Jonas. Isu a diak mapalabas daytoy nga inaramidna. Ha! Agsaritakami iti nalapat apaman a sumangpet! Ay, agyamanak. Nalpas met laengen ti naangay a kasangayko. Nakaragragsak ni Jonas a nagawid, ta inaklonkon ti panagayatna. Diosko, sapay la koma, ta saanak a nagbiddut iti panangaklonko iti ayat ni Jonas. Eloisa, mabalin kadi a kasaritaka? Ania ti pagsaritaantayo, Tatang? Nakitak ti kinaragsak ni Senyorito Jonas a nagawid. Nakais-isem a nagpakada kaniak. Ania koma no kasta, Tatang? Anakko, saannak koma a paglibakan. Inaklonmon ni Senyorito Jonas. Ha? Tatang? Tay kunakon, saanka koma nga aglibak kaniak. Adu ti nakakita itay. Kua, wen, Tatang. Sus, kunakto pay. Ammom kadi ti sinirrekmo, anakko? Ti panangaklonmo ken ni Senyorito Jonas, ket kasla insungrodmon ti bagim. Ammok, Tatang, ngem mababalawdak kadi? Ay-ayatek met ni Jonas. Anak, nakurapayta laeng. Idinto ta ni Senyorito Jonas ket nakabakbaknang. Amangan no ipagarupto dagiti tattao, nangnangruna ken ni Doña Candida a ti kinabaknangna ti rason nga inaklonmo ti ayat ni Jonas. Tatang, ammo ti Dios a saan a ti naimaterialan a kinabaknangda ti makagapu nga inaklonko ni Jonas. Inaklonko gapu ta agayatak met kenkuana. Mallemen, iha. Ngem agingga ita, dika pay rimmuar ditoy silidmo. Saanka pay a nangan. Saanak a mabisin, Papa. Masuronak unay iti saan ayo a umay ni Jonas. Lipatem koman ti saanna a umay. Iti inaramidna, impakitana a talaga nga awan pategko kenkuana, Papa. Saantay nga ammo no ania a rason ti saanna a nakaumayan. Awagak ni Doña Candida, saludsodek no apay, Papa. O, sige, awagam. Bareng laeng no maalay-ayan ti sakit ti nakemmo. No maammuam no ania ti rason a di nakasangpet ni Jonas. Mallemen, Tunyang. Ngem agingga ita, awan pay laeng ti anakko. Saan kadi pay nga immaw-awag kadakayo, madam? Saan pay. Ken naka-off latta ti cellphone-na. Amangan no lowbat, madam, ket awan pagchargeanna iti napananna. Agsagana kaniak, sumangpetto laeng a. Talaga a makangngeg kaniak iti unget apaman a sumangpet. Madam, masapul nga ammoentayo pay nga umuna ti rason ti saanna a nakaumayan iti kasangay ni Senyorita Monique. Siak pay a kaungetyo a kunayo. Dinak man isuro, Tunyang! Madam, ti cellphone-yo, isu ti agriring. Ni Monique ti umaw-awag. Damagen nga la ketdi kadakayo ti ayan ni Senyorito Jonas, madam. Dinak isuro, kunak manen. Panawannak man. Ay, sige, madam. Babayo! Ania ngata ti ibaga ni Monique? Hello, Monique, iha. Hello, tita. Agyamanak ta sinungbatanyo a dagus ti awagko kadakayo. Adda kadi ibagam, iha? Adda kadi dita ni Jonas? No adda dita balayyo, kayatko koma makasarita, tita. Isu a please, itedyo kenkuana ti cellphone-yo ta kasaritak ti anakyo. Adu ti kayatko a damagen kenkuana. Ania? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agingga ita, agburburek latta ti darak ken ni Tonyang. Agasem, ammona gayam ti panaggiddanyo ken ni Eloisa nga agkasangay, ngem dina la imbagbaga kaniakon. Kayatko a makasarita daydiay a Tonyang, tita. Ta amangan no adda pay ammona a palimed da Eloisa ken Jonas. Sige, umaykanto ngarud idiay balay, ket kasaritam, iha. Idi pay a madmadlawko a naasideg ti rikna ni Jonas ken ni Eloisa. Ket amangan no... No ania, iha? Saanen a nakababain nga ibagak kadakayo daytoy, tita. Ibagam no ania ti adda iti panunotmo, iha. Saan ngata nga adda panagayat ni Jonas ken ni Eloisa a katulongyo? Oh, nagalas metten dayta nga atapmo iti anakko. Kas met la awan delikadesan ti anakko gapu iti dayta a panagipagarupmo, iha. Sorry, tita. Isu ngarud a diak koma kayat nga ibaga kadakayo daytoy. Ammok nga man a masairkayo. Monik, saanto a pulos a mapasamak dayta nga imbagam, iha. Ta no mapasamak dayta, siak a mismo ti makalaban ti anakko. Papi, ngem awan pay ni Senyorito. Isu koma ti pagpakadaak. Agtalawakon ditoy mansion no sumangpet. Nasakit unay ti nakemko iti panangtungpa kaniak ni Madam itay malem. Ti lugan ni Senyorito. Isun diay dimteng. Sigurado a maklaat ita no makitana nga addan ti maletak iti ruar. Tonyang! Tonyang! Nagtalawakon, Senyorito! Ha? No kasta, agpayso ti inyawag kaniak ni Eloisa a kayatmon ti pumanaw ditoy mansion? Wen, Senyorito. Isu nga inrubbuatko aminen nga aruatek. Apay, ania ti makagapu, Tonyang? Gapu iti panagtungpa kaniak ni Mamim. Nasakit unay ti nakemko iti daydiay nga inaramidna kaniak. Apay ngamin a tinungpanaka? Ania ti basolmo? Nagbalin a basolko ti pannakaigkaglis ti dilak a nangibaga nga iti birthday ni Eloisa ti inatendaram. Ania? Imbagam ken Mami? Wen, ngem saan a siak ti imbuna a nakaammoanna. Ha? Asino ngarud? Naistorya kano ni Senyorita Monique ken ni Papangda ket ni Don Solomon ti nangibaga met ken ni Mamim. Ha? Kasano a naammoan ni Monique? Daytan ti saanko nga ammo, Senyorito. Ay, talaga a dakkel a problema daytoy. No apay ket ngamin a kinaykayatmo nga inatendaran ti birthday ni Eloisa, ngem iti kasangay ni Senyorito Monique a gayyemmo, Senyorito. Dinak kuestionaren iti dayta a banag. Wen a, ngem isut' puon ti nangtungpaan kaniak ni Madam. Isu nga agtalawakon ditoy mansion. Saan. Dika agtalaw. Ayan ngamin ni Mami ta kasaritak? Rimmuar itay a pagsipnget ket di pay simmangpet. Ala, iserrekmon iti mansion dagita maletam. Saanka nga agtalaw. Kasaritakto ni Mami. Nasakit unay ti nakemko iti panangtungpana kaniak, Senyorito. Ay, siak lattan ti dumawat kenka iti dispensa iti inaramid kenka ni Mami. No agtalawka ditoy mansion, asino pay ngarud ti kadua ni Eloisa? Di, mangalakayo iti kasukatko, ta adda met la kaduana. Agkagayyemankayo ken ni Eloisa, ket sika ti kayatko a kaduana. Ala, isardengmon ti agsangit. Mudtoyen ta maletam. Siakon ti mangiserrek iti kuartoyo ken ni Eloisa. Rumabiin. Saanak pay nga agawid. Mapanak man pay agpalamiis idiay mall. Kasla agpurpurek pay laeng ti darak iti naammoak nga iti kasangay ni Eloisa ti napanan ti anakko. Oh. Maw-awag ni Jonas. Hello, Jonas! Ayanyo, Mami? Apay a damdamagam? Agawidkayo koman. Ta dakayo ti mangigawid ken ni Tonyang a pumanaw ditoy mansion. Ania? Agtalaw ni Tonyang? Wen, Mami. Nasakit unay ti nakemna iti panangtungpayo kenkuana. No kasta, naibagana kenka ti naaramidko kenkuana. Wen, Mami. Ket agtalaw kanon. O, di palubosam! Agawidkayon, Mami. Wen, agawidakon. Ngem, ha! Agsaganaka, Jonas. Ta apaman a makasangpetak dita mansion, agsaritata iti nalapat. Monique! Oh, rabiin. Ngem addaka pay laeng ditoy garden. Sumrekkan iti balay, ta maturogkan. Saanak pay a makaturog, Papa. Ta ania ti pampanunodem? Ti iniinot a panaginnadayo ken ni Jonas. Agasinyo, napatpateg payen daydiay nga Eloisa a katulong ngem siak a gayyemna. Iha, gagangay laeng nga adda panaglamiis iti tunggal maysa a relasion wenno panaggayyem. Ta uray dagiti agassawa, addanto pay panagpinnauyoda. Anianto la ketdin kadakayo nga aggayyem laeng? Papa. Ngala, umaykan. Sumrektan. Inka ket maturogen tapno makainanaka. Ay, isu pay la ti ibagbagak idi kenkuana. Ngem apay nga inaklonna ni Jonas? Ammok, agtuok laeng no bilang. Mairurumen, ta katulong laeng ti anakko. Ket patiek a dinto pulos maaklon ni Doña Candida ni Eloisa. Ay, agduaduaak a mailaban ni Jonas ti ayan-ayatna no bilang. Naturay ni Doña Candida, linteg ti saona, ket ammok, saannanto a mailaban ti ayan-ayatda. Ay, ita pay laeng ket agparikuten ti anakko. Ay, no kastoy laeng, saankon a palubosan nga agsubli pay idiay mansion da Doña Candida. No nasken a siak ti mapan mangipakada kenkuana, aramidek, saanko a kayat a pagsasawan ni Doña Candida ti anakko. Sika ti mangar-aramid iti saantayo a panagkikinnaawatan ditoy mansion, Jonas. Ket sika pay ti makagapu no apay a natungpak ni Tonyang. Apay ngamin a tagidaksenyo nga iti kasangay ni Eloisa ti inatendarak, Mami? Iho! Nagkarika idi ken ni Monique nga umatenderka iti kasangayna. Ngem sabali met ti napanam. Daydiay ti dakkel a basolmo nga isut' pagpungpungtotak. Dakdakkel ti basolyo, ngem iti siak, Mami. Ta ania koma met ti nakabasolak, aber? Ti panangtungpayo ken ni Tonyang. Ha! Katulong laeng daydiay a Tonyang. Isu nga uray ania ti aramidek kenkuana, mabalin. Tao met a kas kadatayo, Mami. Uray no nababada laeng, ket ammoda met ti masaktan. Isu a saan a rumbeng nga idadanestayo ida. Isaksakitmo kadi gapu iti daydiay nga Eloisa? Oh, apay manen nga iramanyo ni Eloisa? Gapu ta makitak ket ti sakitmo ida la unay. Isaksakitko ida nga agpada, Mami. Naasideg ti riknak kadakuada. Naas-asideg ti riknam ken ni Eloisa. Ha? Ha? Dimo pay libak dayta, Jonas! Kasla napatpateg payen daydiay nga Eloisa ngem ni Monique a gayyemmo? Wenno, pudno kadi ti atap ni Monique, ha? Ania nga atap, Mami? Atapenna nga agayatka ken ni Eloisa. Ania? Ah, apay a napamulagatka? Pudno kadi, ha? Saan a mabalin nga ibagak nga addan nagkinnaawatanmi ken ni Eloisa. Sumungbatka, Jonas! Kua, Mami. Adayo a mapasamak dayta? Ngata? Ta apay koma nga agayatak iti maysa laeng a katulong? Diak kayat ti maibabain, Mami. Diosko, pakawanennak koma. Nagulbodakon. Isu met ti kunak dayta ken ni Monique, iho. Ta no agayatka iti maysa laeng a katulong, maipakita nga awan delikadesam. Ania? Parbangonen. Rumbengna koma a nakariingen ni Eloisa. Ta agrubbuaten a mapan idiay mansion da Doña Candida. Ngem, di pay la rimmuar iti silidna. Talaga kadi a saanen a sumrek iti trabahona. Day, adda met awagko. Asino ngata daytoy? Nagsapa nga umawag. Sungbatak lattan. Hello? Asino da kadi? Mama Iping, ni Tonyang daytoy. Sika met gayam, Tonyang. Nagsapakan nga immawag. Aw-awagak ni Eloisa, saanko a makontak ti cellphone-na, Ama. Nakaturog pay ngata, a. Naladaw a naturog idi rabii ta addan sa parikutna. Kasta kadi, Ama? Ay, ammoyo, Ama, no dinak la inggawid ni Senyorito Jonas idi rabii, pimmanawakon ita ditoy mansion, a. Ha? Apay met? Pinabilnak ni Senyorita Candida. Kasta unay ngamin pungtot ni Madam a simmangpet. Ket sika ti nagpungpungtotanna. Wen ngata, a. Saan pay ngamin a simmangpet idi ni Senyorito. Ay, ket gapu ta dina napasangpet, sikan ti nagpupudotanna, kasta? Saan a dayta ti gapuna, Ama. Makapungtot, ta saanko kano nga imbaga a kasangay ni Eloisa ken idiay ti ummayan ni Senyorito. Ania? Makapungtot, ta imbes kano nga iti kasangay ni Senyorita Monique ti napananna, iti kasangay ni Eloisa. Ay, isu daytoyen ti ibagbagak iti anakko. Ken uray ni Eloisa, Ama, sigurado a kaluksawna. Pagsasawan ni Badang ken amangan no matungpana pay no agkitada. Ay, saan a mabalin a kabilenna ti anakko, Tonyang. Isu a nasaysayaat siguro no saan pay laeng a sumrek ni Eloisa, Ama. Oh, sige. Kitaek no ania ti nasayaat, Tonyang. Ay, ket agyamanak iti awagmo, a. Wen, Ama. Sige, ta bumangonak metten. Agisaganakon iti pammigatan dagiti amaw. Kasta pay, Ama. Bye. Bye, Tonyang. Ay. Saanak a nagkamali iti imbagak ken ni Eloisa. Alapdanna nga agrayo ni Jonas kenkuana. Ket ti makadakes, inaklonna payen. Good morning, Mami. Awan ti naimbag a bigat kaniak ita, Jonas. Agingga kadi ita ket di pay nagbao ti pungtotyo, Mami? Agpurpurak pay laeng ti darak. Sorry, Mami. Saannak nga ang-angawen, Jonas. Ta madi ti moodko a bigbigat. Palpalamiisek laeng ti uloyo, Mami. Ngem aguraykayo. Kinasaritayo kadi ni Tonyang? Saan pay. Mami, dumawatkayo koma iti pammakawan iti panangtungpayo kenkuana idi kalman. Ania? Siak nga amo? Agpakawan iti katulongko? Karamba! Ta ammom kadi ti ipagbagam? Mami, saan a dakes no dumawatkayo iti pammakawan. Uray agbaliktad ti lubong, diakto aramiden ti agpakawan ken ni Tonyang. Ania? Wen gayam, adda kadin ni Eloisa? Awan pay, Mami. Apay kadi? Kayatko a sakbay a sumrekak idiay opisina, ket makasaritak daydiay a babai. Oh, adda kadi basolna? Adda! Isu nga agsaritakami iti nalapat apaman nga umay ditoy mansion. Ania koma met ti basolna, Mami? Iti saanmo a pananglapped kenkuana nga umatendar iti birthday-na. Dayta ti dakkel a basolna kaniak. Ta agbalbalin metten nga ambisiosa. Saan nga ambisiosa ni Eloisa, Mami. Ken awan ti karbenganyo a mangsalangad kenkuana. Ania? Nadnadlaw nga isakitmo la unay daydiay a babai! Gapu ta naasideg ti riknak kadagiti marigrigat a kas kadakuada, Mami. Ah! Saannak ngata a luklukuen laeng, iho. Saankayo a luklukuen, Mami. Ala, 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 ala. Nasayaat met no kasta. Ket daytoy ti laglagipem. Uray agmaymaysaka nga anakko, nakasaganaak a manglaksid kenka no maysanto met la a katulong ti pagtungpalam. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Hello, Senyorito. Tonyang, adda kadin dita ni Mami? Awan pay met, Senyorito. Apay kadi? Ha? Ay, itay pay a pimmanaw ditoy opisina, a. Kasta kadi? Wen gayam, Tonyang. Maladawak a sumangpet. Saanmo nga ibagbaga nga immawagak. Papananyo kadi, senyorito? Idiay balay da Eloisa. Saanko ngamin a makontak. Sige, bye. Bye. Jesus, mapan ni senyorito kada Eloisa. Agunget la ketdi manen ni madam no maammuanna. Saan la nga dayta. Saan la nga ni Jonas ti paliiwenyo wenno surotenyo iti amin a turongenna a dawel. Sino pay, madam? Mangdutokka iti kaduam a mapan agsiim iti balay da Eloisa. Ania? Ditoy a maammuantayo no mapan idiay ni Jonas. Madam. No saan a mapan idiay mansion daydiay nga abbang, sigurado a sarungkaran ni Jonas ti sinalbagna idiay a babai. Apay ngamin a lapdanyo ti anakyo? No isut' kayat wenno kursunadana, madam. Karamba! Saan a mabalin, Dawel! Uray aniat mapasamak, saanko nga ipalubos a ni Eloisa ti maasawa ni Jonas. Kas iti nakunak, madam. Panagkunak ket awan maaramidanyo no isut' kayat ti anakyo. Ania nga awan? Siak? Awan maaramidanna, Dawel? Madam. Kabaelakto pay a papatay ni Don Gonzalo. Ibagam ketdin nga awan maaramidak! Napanen nagpasada ni Tatang. Umabol kano iti rush hour. Adu ti aglugan ita. Sorry, Jonas. Kailiwka man. Ngem ladingitak no saanko a sinungbatan dagiti awagmo ken iniddepko ti cellphone-ko. Husto ti kuna ni Tatang. Biddut ti panangaklonko ken ni Jonas. Ngem, ania ngarud ti maaramidak ita? Ket ay-ayatek ni Jonas. Damo nga ayatko. Kastoy pay. Adda nagsardeng a kotse iti batog ti balaymi. Ket ni la ketdi Jonas dayta. Eloisa, I miss you. Uray siak, Jonas. Ne, apay nga induronnak, Eloisa? Sorry, ngem mabalin kadi? Uray saanka nga umay ditoy balay. Ta amangan no maammuan ni Doña Candida. Ket ania pay ti aramidenna kadakami? Ania? Ken siguro, nasakit man, masapul a waswasentan ti relasionta. Eloisa? Maasianak ken tatangko. Nagsasawen ni Mamim. Ket siguro, no siak ti napan, saan la nga agkakasakit a kasta ti linek-amko. No di pay ket kinabilnak. Ania? Husto ni tatangko. Tinungpalko koma ti imbagana. Linapdanka a nagrayo kaniak. Ken saanka nga inaklon. Ta pulos a saanak a maikari kenka iti pamiliayo. Ta nakurapaykami laeng. Ngem ay-ayatenka, Eloisa. Ibaw-ingmo laengen iti sabali. Wenno, ni Monet ti pangisagutam iti dayta nga ayat. Ta isut' maikari kenka. Ta agpadakayo a baknang. Ken ammok nga isut' kayat ni Mamim a para kenka, Jonas. Saanko nga ay-ayaten ni Monique. Ta nasinged laeng a gayyem ti pangibilbilangak kenkuana. Panagkunak, saantanto a naragsak. Ngamin, kontra ni Doña Candida. Isu a kasayaatan siguro nga agwinlaswastan, Jonas. Simmangpet kadin ni Jonas, Tonyang? Ay, awan pay met, madam. Ket no kunada idiay opisina a rimmuaren, napananna pay ngarud? Saanko nga ammo, madam. Saan met a nagpakada kaniak. Tonta, ta sinoka a pagpakadaanna koma? Ay, isu met, madam. Isu a saanko nga ammo no apay nga awan pay ita. Saanko nga ammo. Huston! Ay, ti mat-isda, ay, sus, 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 apo! Addaka la koma iti sangok, saanko la nga ammo. Oh, awan kanas ti makisarsarita kenka! Oh, no saan pay a nagawid, adda la ketdi napananna ni Jonas. Napananda Bisto nga nagpaliiw iti balay da Eloisa, madam. Nasayaat, kayatko a maammuan no pudno ti atapko. Awan, madam. No daydiay nga Eloisa ti kayat wenno ay-ayaten ti anakyo, saanyo a malapdan. Ania? Ti napudno nga ayat, arigna naapres nga agus ti kanayan a di mabangenan. Saanak a mamati dita. Uray ania a pamuspusan, aramidek. Madam. Urayenta pay ti awag ti binaonmo. Sakbay nga agawidta idiay mansion, Dawal. Wen, madam. Ket, kumusta ti panangsiimyo ken ni Don Gonzalo? Awan kaya, madam. Nalipatak met ti imbaga. Napan kano idiay opisina ni Mayor Solomon. Ania? Jesus, madam! Agkumpadreda met gayam dagiti dua. Isu nga adda ni Don Gonzalo idi kasangay ni Monique. Dayta pay ti maysa a kaluksawak idi, Dawal. Adda ketdin daydiay a mortal a kabusorko iti daydiay a pasken. Kasano dayta, madam? Ania kasano ti kayatmo a sawen, ha? Kasano no itinnagna-kayo ni Mayor? Ania? No mas natimbang kenkuana ti kumpadrena ket isu ti kanunonganna. Saan a mabalin. Ta no kasta ti aramidenna, putdek metten ti suportak ken Solomon. Addan sagpalpaliw iti balaymi, Jonas. Saan nga agsardeng nga agtaul ti aso ti kaarrubami. Ania ket adanag? Pangngaasim, pumanawkan. Sige. Ngem please, Eloisa. Saannak nga isinsina. Awanen serserbi ti biagko no aramidem dayta. Awagankanto lattan. Please, tungpalennak koma. Sige. Ken mapanak pay ngarud. Saanakon a sumrek. Saanakon nga agsubli idiay mansionyo ken agpaay a kas katulongyo. Ania? Ammok nga awanen ti nasayaat a linnanganmi ken ni Doña Candida. Hello, Tonyang. Adda kadi ni Mami? Ay, saan pay a simmangpet, senyorita. Kasta kadi? Nasayaat no kasta, Tonyang. Agawidak metten. Koma, makaun-unaka a sumangpet ngem ni Madam. Wen, Tonyang. Sadino ketdi ti napananyo pay laeng, a? Immawag itay ni Madam ket dinamagnaka. Ania? Imbagak a saanko nga ammo no apay nga awanka pay. Saanka met a nagpakada kaniak. Kasta kadi? Immawag kano iti opisinayo. Imbagada a nasapaka kano a rimmuar. Ay, talaga a ni Mami. Sige ngarud, Tonyang, ta agmanmanehoak. Bye, senyorito. Bye. Uray ania ti ar-aramidenna, saandak a malapdan a mapan idiay balay da Eloisa. Kangrunaan ti amin. Awan makalapped iti ayan-ayatmi. Ti sinalbagan! Talaga a kunkontraannakon ti anakko. Sadino ngaruden ti papanantayo, madam? Agawidtayon, Dawal. Kasaritak iti nalapat ni Jonas. Sige, madam. Oras a maammuak nga addan relasionda, pagpiliek ni Jonas. Madam. No pilienna daydiay nga Eloisa, laksidek nga anak ni Jonas. Maaramidyo dayta iti anakyo, madam. Apay ketdi a diak maaramid, Dawal? Ket pagkarayamek ida a kasla uleg iti rigat. Ita man pay nga umawag ti kumpadre. Alo, kumpadre. Hello, kumpadrek a nataraki a mayor. Magustuak man dayta panangpasablogmo kaniak. Ibagbagak laeng ti pudno, kumpadre. Nakaawagka man. Ania kadi ti maipaayko kenka? Ammok nga agkagayyemankayo la unay ken Doña Candida, kumpadre. Oh, apay kadi? Oh, adda la koma damagek kenka. Ngem agduaduaak no ibagam kaniak ti pudno. Ania kadi dayta, kumpadre? Ania kadi dagiti ammom a illegal nga aramidna? Ha? Pangngaasi, kumpadre Solomon. Kayat Saanko a mabalud sakbay a mapataynak. Ania? Nasiputan dagiti tao ti gaddut mangsisilim kadakami ditoy balaymi, kumpadre. Ania? Talagansa a dinak sardengen agingga iti saannak a mapatay ti awanan bain a bakbakatan. Demonieta a talaga. Wa, kumpad. Umayka ditoy opisinak ta agsaritata a nasayaat. Sige, kumpadre. Umayak. Kasta pay ngarud. Sige. Ania ngata ti ibagak ken kumpadre Gonzalo? Ibagak kadi dagiti dakes nga ar-aramiden ni Doña Candida. Nangruna iti ilegal a negosio. No maipapan iti kidkiddawem kaniak, kumpadre, kasla narigatkonsa a masungbatan. Oh, ania? Dimo kunaen nga awan ammom kadagiti ilegal a negosio ni Doña Candida, kumpadre? Ania? Adda ngamin atapko a ti dadduma a sanikuana ket nagtaud iti narugit a wagas. Ikabilen a kasta. Ngem saan met a data ti makarma no bilang, kumpadre. Ha! Maawatanka met ketdi, kumpadre. Saanmo a basta iregreg ni Doña Candida. Ta ammok nga isu ti napigsa a nangsuporta kenka kadagiti naglabas nga eleksion. Agyamanak no maawatannak, kumpadre. Wen, kumpadre. Ngem ibagak kenka, gannadka laeng ta amangan no daytanto ti pakaikursongam no maibutaktak ti kinadakes ni Doña Candida ket mairamramanka. Ania? Ket dita met ti pagpungetanen ti political career mo. Papa, apay a nairteng ta muginyo a nasangpetak? Nimmato pay ta kidayyo. Gapgapu ditoy ni ninongmo Gonzalo. Ket apay a kasta ti langayo, Papa? Awan, iha. Adda laeng nagsaritaanmi. Adda kadi ilimlimedyo kaniak? Ania koma? Awan. Napagsaritaanmi laeng ti atapna maipapan ken Doña Candida, nga isu ti adda iti likudan ti pannakapapatay daydi Rufino Cruz ken ti pannakatambang ti convoy ni ninongmo Gonzalo. Ania? Saan a mabati iti imbagak. A saan met ngata a maaramid ni Doña Candida daydiay. Ngem saan kano a mamati nga awan pakainaiganna ta ammona ti kinatuso ni Doña Candida. Koma, sakbay nga atapenda, adda koma met pagbatayanda nga ebidensia. Dakkel kano a pammaneknek ti dina panaggusto iti panangipatugaw ni ninongmo iti baro a manager iti nagsugponanda a negosio a dina man la impakpakaammo kenkuana. Saanko ngamin a patien a maaramid ni Doña Candida daydiay. Apay nga isakitmo la unay daydiay a Doña Candida? Ania ti ammotayo? No isu met ketdi nga agpayso ti adda iti likudan dagiti a pasamak. Papa. Ken mas kadi kanunongam ngem ni ninongmo iti buniag. Ngem ala, ala, saanta a pagsaritaan dayta. Ti ketdi maipapan kadakayo ken Jonas. Ania, kumustakayon? Saankami pay a nagsarita, Papa. Ngem talaga a nasakit ti nakemko iti dina idadar-ay ti kasangayko. Ket diay pay kasangay ti babaonenda ti inikkanna iti importansia. Masdaawak met iti dayta. Napatpateg ketdin ti arin a pagpigadan ngem sika a nasinged a gayyemna. Saan laeng a dayta, Papa. Nakautangannak pay iti utang a naimbag a nakem. Isu ngarud. Isu a dina mapunas ti gurak, Papa. Monique? Ken uray daydiay nga Eloisa. Matungpak la ketdi no agkitakami. Ania? Ket no kasapulan a rantaek idiay balayda tapno maipapasko ti sakit ti nakemko, aramidek. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.